Urian itu hata na marlas niroha sadarion dina masuk kita tu minggu Advent na parjulu adorak so ujaha berita nauli na naing mamakulingi hita di bagasan sadarion luas samu majolo au mandok na mangihuton tuhamuna. Sadarion minggon maau mangulah marjamita songone purus ni agabipi. Jadi tung martua doang parmentengon. Ala dipilih te purus dang betu huta-huta songona somal. Alai salion tu agabipi menteng majo. Las roha ala diului padida resota, padida roida, boru sitomorang, natongon ditangyakon agabipi nuaeng. Diului pangiduaku asa auma sadarion. Bagasdo sibo sirina uban hubangido sadarion tuhamu. Dia mai sada sianima adorak so terpilih tau gabi purus keturok padita do beau. Marjamita do audison tiki marulang tahun kaum ama. Itu teh manang Qur'ama. Qur'ama. Nah paduahon tung macalas dorohaku sadarion boyau menikmati lagu-lagu pujian, lagu-lagu iman yang dikumandangkan oleh ibu-ibu, pemuda remaja, apalagi Qur'ama. Dengan suara saya pikir melebihi suara malaikat. Luar biasa mang. Dang robia onno nau tuson songone purus menikmati lagu munai. Aka lagu na dia dehon akaina di Tapanuli Utara do aka ama gudang falsna. Alayong gohamuna kin sempurna de. Tapi tulu hali jalala tulu hali jepek majamita onan non. Na patuluhon sa matabi nami sudiakan na manguluhon akabipi na marujung ma di sini di gudang tanggal 21 lalu Desember naroon. Usaho kami do sada sudihami unang marukil uriata jala diasi di batado maca dinggan uriata sapriudion. Alani jako kamu ma tabi holong horas-horas nami tuhamu saluna sudutna tumua satu sudutna poso horas ma dia musaluna. Berita nauli nanai mama kulingi hita imana tersurat di Lukas 20 sada mamukasian ayat 25 saat rodi ayat 36 songonodo tersurat disi. Dungi masa ma akatada di mata ni hari di bulan do dia ka bintang pe jala hapusohan ma aka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon ni gasak ni lauti dohot galubangna tarhatos ma jolmai di bahen hatahutonna dohot panagamon ni rohana di naing masa tuliat portibion ay humutal ma akahugon ni parlangitan dungi idaon nasidama anak ni jolmairo marhite-hite obun matat huaso dohot hasangapon godang alai molo mamuka masa akai dirga mahamu pasidak kamuma ulumuna ay nunga jonok haluaon muna jala dihatahon ma tu nasida upamasada bereng hamu ma hawarai dohot akka hauna asing ya dung martunas di idahamu
tadaun muna dosiani naung jonok partaonan las. Suang songoni ia dung masa akai di dahamu boto hamuma naung donok harajaon ni debata. Situ tudo hata kontu hamu na so tu pasalpu na sabang soon sojolo songgop saluhut nai. Salpu pesogot langit do tanoon anggo hataki na so tu pasalpu. Alai jaga hamuma dirimuna unang sorat rohamuna binaen ni parminumon do parmabuhon do panarihonon dingoluon. Gabe topu ditahopi hari ihamu songon talirabang. Ayato may songgop tu atas ni sude na maringanan di atas tanoon. Alay dungo mahamu toktong mardongan tangiang asam margogo hamu pasiding saluhut na naing masai lao jongjong di jolo ni anak ni jolmai ido sahat. Amu kadongan tung martua do hita akasi uton Yesusi. Puasa. Yesus mengajari hita dakkolan. Taringot tu songo dia hita mengulu di portibion. Di masa-masa nguluta mamukasian na di portian ni dainang. Satu na marujung ngulu hita. Dakkolan songo dia hita mengulu di son. Di bagasan umurta maksimum 100 tahun. Behama hita di nama ngolu 100 tahun on. Di pastihon Yesus do na donganan na do hita saat roh di ajal ni asianganon. Saat ajal ni nguluta. Alai lubi sia ni dope hamu kadongan. Holong ni rohani tu atai tu hita kasih uton ibana. Dia mai. Di togihon ibana do hita tujolo. Future oriented. Foresight. Mamereng dau tujolo ima haroroni anak ni jolmai ima Yesusi di bagasan hasangapon dohot haguguun. Ditogiot do hita tu si asa dinaroi bana dang jadi hita di bagasan tahutan molo taida ibana namar sangapi namar sahalai namar hagugoni dang jadi hita tahutan. Mungkin salilingon jepek-jepek do pamerengon. Paling hamu kainate. Sarung manian di leon Tuhani. Ya dak dana jauh. Dak dana di bawah puki. Duk tubuh ibana saidongani Tuhani ma pau puki yana koki. Asa denggan ngoluna tercapai cita-citana satibo-tibona. Molo gudang tantangan na huadupi idongani mau mangadu bisa dinanaing modi ngau di papos rohapku na nang ditoru ni tanoi orbu ni bakeki diramoti bana do amen ni tamat tongkat itak ni do pangido atta ido taina. Yesus does not want you to think just up to that. Dia mau engkau yang sudah diselamatkannya dengan sangat mahal itu. Pada waktu dia datang dalam tubuh yang masih hidup seperti sekarang maupun setelah kita meninggal dunia, kita dengan senang hati menyambut dia. Ido minggu Advent. Parade hita asa manomu-nomu tujolo dang jadi si uton Yesus holan makirim di portibion. Palaikon sahat dau tujolo jala ala sahat dau tujolo danga dong sia biarata uju di portibion. Advent parjulu paduahon dungi naing pau patonan non di parade mahita marningot hatu tubuna
Narotu portivion lau palua hita. Dan sementara dan palua kita hanya di dunia ini, tapi palua hita sahat rodi saleleng ni leleng. Idu tabuna namang yuton Yesuson situ nami. Ati bia jepe sanga. Tolema sahat tuna pensiunau songo situa selesai. Ido pakiring moku taringot tu pandongan yon di batatu au. No. Ima nuaeng amo kadongan. Alani jamita sonari ima behama mastihon asa hotto madalan di bagasan padongan yan ni mana di bagasan parsigatungon tu ibana na somerabu ho dalam molo badabu peho mula komse molo tarsulat dito pangiro di sesa dosam rotu perjamuan kudus asa sahat tu haroronai dang hasurahako omba jamita sadarion ubana di bahen temata ate temana dungo mardongan takiyang manoktong amo kadongan out sugari gudang tikiku gajang doa marjemiton gudak kian di bagasa turbuki alai upajepe ma maritina songonon. Di tahun 2010 sia uju naing marabo padita sadok padita ni AKBP hujahama buku ni Harari. Joel Nova Harari. Nama judul Homo Deus. A Brief History of Humanity. Homo Deus. Jolma gabe debata. Di patorang iwana ma dibukui songonon. Pardalanan ni Jolma sian bonana sahat tunuaeng abad ke-21. Ditiki di bonana on sahat tu abad ke-17, 18, 19. Solho tiad do Jolma itu debata. Marsigatung do Jolma itu debata. Ala hurang parbinotoanna mengurus dirina, mengurus nadong di portibion. Sangat tergantung kepada Allah. Alai, dung masuk kita tu revolusi industri na pawaton. Di dalam malo situ tu Jolmai. Nunga gawe Jolmai debatani. Jolmai. Dang marsigatung beibana tu debata. Dang di olo ibana be na adong do debata jalan boy do debata mengula di bagasan sejarah ni hasol maon sian pribadi masyarakat bangso sadok portibion mengula do debata no nomor ninna akana pistari alani hupilitami matema tikirabo padidai sian Lukas 22 ayat 32. Au manangnya koko unang mitop hapor seomu. Au manangnya koko Petrus unang mitop hapor seomu. Uau kami sadok padita ni HKBP maujui na ditangnya kon Yesus Kristus dohami unang mitop hapor seon nami di ibana. Kamu kadongan di surat Nahu Tongos naung di jahanakin hudo manurat suratonau sian Jerman. Nama dohoti sinode ni sadahuria di negara bagian Rhine-Westphalen doau. Ruas ni sinodoi 150 sada halap. Akabadita ruas ahli-ahli hukum, ahli-ahli ekonomi ni ruasi huriai marsinode. Songonon hamu kadongan dilaporhon presiden, vice presiden ni huriai na manguluhon rapoti. Na rikot situ tu hupasahat tu hamu sadarion. Dia di do ibana.
Satu tahun 70-an, ia bangsa Jerman dohot negara bagian ini, huriana di do Volkskirche. Huria rakyat. Ganu penduduk ruas ni huria do. Alai nuaeng. Dung sekian tahun. Nah di tahun 70-an torok ni huria ruas itu kini ima 3,5 juta. Nuaeng tinggal 1,sia juta. Tarsongko tamu situ ah? Tarsongko kuama? Kurna maceuli? Tinggal 1,9. Dan tahun 2022 sampai 2023 kurang 3%. Ruas ni huriai. Dang nasomar minggu be, alai ngadi tadi ko be huriai. Dang mar huria be, dang karisten be, dang porsea be di debata si tolu sadai. Dang makarikoton debata be, dang mendukung ulau ni huria be. Mar minggu pe dang. Gabe hui ngok mana hujaha buku ni si Harari. Lam pistar jolmai, lam di tadai bana ha tahuona mengurus dirina. Lam so porsea beidi di mata. Alani hamo kadongan mamuka sianna mangido didirina adong iana konna di bortianna sahat tuna modding dang di jowe gowarni di mata. Buasa hudoko non perlu buti. Asimarohani itu hatai. Sahat ma bangso tahun gabe bangso namaju. Tahun 2045. Setelah kita merdeka 100 tahun. Setelah kita beberapa periode kepresidenan yang akan datang. Tahap demi tahap meletakkan dasar-dasar untuk bisa negara industri, negara maju. Di mana rakyat sejahtera, di mana rakyat pistar. Dang porsea noni tu wani. Asa di minggu adveton makuling hatan ini bata. Taringut tunaneng roi. Dakta boto adigan. Alai masa antaraon. Au songone purus ni huriata di tikion satu kinari nama seminggu nai nama purus sertijab tanggal 17 sampai 18 Desember. Mangido Tuhamu saluna. Asa manangihon hatan itu hata Yesus sadarion. Bangsota Indonesia parugama dope. Satu sonari. Par Tuhan. Bersembayang dong atas silum 5 hari sadari. Tabani on. Kita Kristen setiap minggu mar minggu. Molo ringgas te ruasi. Itu nami kan? Tiki me tahu. Ganuk neng mangan. Saya martangiang. Suku majo na poso ino yang martangiang di mana mau maka mengalang sesuatu di Starbucks. Suku majo nomor. Pangudong aku berdita di Jerman, profesor. Juda ngau makan tuh restoran. Berdita don. Di do ibana mentuau di sada kota universitas. Dang martangnya kita prof niku ba masih tangyangan di bahasa rohana mak. Hido. Adong muse dong aku padita yewangu mantan ketum PGI tikilau hami tu Jerman rap. Pak Robin, karena kita sekarang makan di restoran dalam hati kita aja lah ya. Karena kita menyesuaikan diri dengan Jerman ini. Anon di parekeli alai ita inna. Karena sekarang kekristenan sudah minoritas di sana. Sudah minoritas. Nah, nuai ngamo kadongan. Hak Kristenon di Eropa mulai abad keempat sampai sekarang. Sekarang sudah merucut dote bahasa Indonesia anjlok sebesar-besarnya.
Sekarang yang tadinya negara, yang penduduknya semua Kristen, sekarang minoritas do ala Kristen ini. Kita HKBP sudah 163 tahun. 163 tahun. Ati suku-sukuku nuaeng martaha dua non rua son. Ola tulu halak do mando martahan. Itu kan? Ola tulu halak do bedang torido martahan furus nami dengan ongi. Ragu ibana. Ragu ibana. Beado tutu. Beado tutu. Kamu kadongan. Hatan itu hatai sadarion. Untuk memastikan para pengikutnya tidak hilang di peredaran. Tidak hilang dimakan zaman. Tidak hilang dimakan parbinotohan ni jolmaon. Roma ibana paingoton. Anggo paingoton doda. Dungo ma amu. Mardongan tangiang. Kucek hatas lina. Tangiang disi dang hata nasomal dipake situ nami. Molo di atas nasomal prosoihe berdoa. Doa prosoihe. Tapi dia pakai satu kata yang lebih dalam, lebih terperinci dari kata berdoa. Apa itu? Deo menoi. Yaitu memohon suplikasi, memohon dengan rendah hati, dengan serendah hatinya supaya dia menyertai kita. Supplication, prayers of pangodianon. Kita perlu melakukan itu. Behado hamu martangiang salilingon. Itap ni natarikot to di portibiodo pe tangiangmu. Manang ngasahat to manangnya ko nasiroham Tuhan. Iko pajupang dohitan non di haroromi. Jala dapot muau. Jupang muau. Marpahean na botar. Jupang mau dang akahitir, dang bobonosan, songon nasing di portibion, ala di bereng aka bintang, bulan, matanyari, mardabuan, laut galubang na, lubi balgasian, galubang na sanga tatada, tsunami pe, lubi siani, unang bobonosa ko. Baliksa, lasroham, haluoku ngaro. Amu kadungan. Dinamula kau se Jerman do inang. Tanggal 3 te inang. 20 walu. Asa ibigiru jam mintai mana kasih do. Itu. Te buah tunasing pikiran na. Ido soni do au. Tinangon ala wereng mana son na asing-asing wereng. Sarsung sukun. Tanggal 20 lalu mar pesawat mahami. Memang lo jahianau habis ya rabot. Mulak mahami, mar mobil tolus tong ajom, sian Bielefeld tu Frankfurt. Dang modo mau kebetulan borngin nai, alai kok surat permahanio ni. Kurang mamodo mau. Holan hudulau di pesawat Singapore Airlines. Nah hutur hami 4 bulan sebelumnya murah pas. Nang diri puhamu mar Singapore Airlines seburusi. Harga. Nah adong do harga warna. Promosi, harga promosi, macam murah. Ipe di tonga do hami, jonok tu pintu darurati. Holan hudulau tormodom, onom jom. Dung heheau, hubereng, onom jom nai, hubuka ma pilim. Ulului dia nono tabo nuaeng. Terdapat tu masa ada judul, nah, nak pengen tuau pastor aku. Dia main Young Women and the Sea. Nak pengen tuau Young Women and the Sea. Baru muncul tahun 2024.
filmium. Berangkat dari kisah nyata yang sudah dinovelkan. Songonon. Ditiki di surat. Bukuon, novelon, jala ditiki masa. Nah pinat orang nai. Dangadong dope bawa di luas marlange. Hola perempuan dangi luas marlange. Hola bawa do. Dia dong masa ada anak nih bacer. Tukang bacer. Si gadis. Dagingi. Bacer. Ia nasib nih perempuan ujui baholan. Gabe bacer mak. Apa Roma inong na di dok tuburu na iko marlange amo. Ala dong mate 1000 halak di sadenganan lonong isi ni kapali ala dang di boto marlange. Enak. Mulai malati marlange 2 buru naon. Among nai dang diului. Ale sip ma inat taon ala membiayai kon amaihan gabe di bani mana ma. Ulaon na menjahit. Di gadis mana jinait naon asaboy manggarar uang kursus berenang ni buru naon. Si nomor 2 itu nah paling jago. Juara. Alai Roma. Sada pengusaha di do. Buano kuma onom halak untuk mengikuti dari Amerika Olympic Games di Paris. Dipilih mah sada boru siap pudani. Alai di kapal dang dilatih taluma dang dapat juara. Ngasangan yang patah hati perempuan non. Alai di do iwan mah di bereng mah adong sada film cepek nama nuraton tidak ada yang berhasil menyeberangi laut channel English Channel dari Prancis sampai ke Inggris. Jaraknya 36,6 kilometer. Mana ngise boy dapat sekian. Kan? Maju mau naruhani buruon. Diputus soniwana mah maju mai bana. Unang. Inamong nai. Unang sotung mati wan nondisi. Roma inung nau awe adong do siblinghu adong aku itu adekku mate lonong inna kan sotung laho mo laong na masa tuan non dang lawa tu si inna mana to dang setuju tekad bulat coba pertama nang dicelakai pelatih na ibana di Leon minuman tu ibana di do tes HP di Leon whisky gabe mabuk mai bana gagal. Neng mula may bana. Alay Roma, nama mereng, kemungkinan na diracun do ibana uban na batal, au mapatuduo dalat tuhoy na, diuloy ma, yuji ma. Na terkait tu jami tahun, songono nama, inang. 5 miles nari, sada kumaonom sa miles, kilometer. Kapal na mendampingi mana, di bereng mah ternyata adong shallow. Laut yang dangkal. Kadang bui kapal memulus. Laut na dangkal. Di dok na sida mah. Itu. Guarna. So hingok be guarna. Itu. Nuaeng 5 mile nari. Langeommu aledang bui be donganan nami ho. Olah salah muma. Tapi nganaing ro. Aduh udan ngagulap langit. Roma mong na. Tarik dia dari laut. Saya tidak setuju. Putriku hilang. Nanti di sana. Karena nggak ada yang mendampingi. Jadi ato rakso. Marlangi mana ngai pangidohian tu nama membuat kabalon. Amang, merjaji ho, molo adong marangah diau, sotong ibu to usian lauti. Isepe mangido, unang, paso buau usi. Molo tung mate merusaha, ini mana. Jadi, di paso bu mai bana, gelap, mulai mamarlangi mana, dungi hulum ma. Dang di ibo tobe tu dia, ibana marlange, manda poto darat di Dorset di Inggris.
Alahayao tu Dorset huingot. Dorset. Jadi adong radio nama saya mamari tahun. Inung nanung di studio. Roma. Ado guarni reporteri. Hidup mak. Hamu kadongan. Nuaeng dak taboto beana neng masa. Ay sahalak na nama di si. 5 miles nari silangeonna. 5 miles nari silangeonna. Haruar mahatani reporteron. Martangi yang mahita asa sati bana tu darat. Alania mau kadongan Roma tampilan di Filimon. Dibuan tulu halak ma ditoru lampu-lampu teplok. Dia mau ini idaun ni mana di lauti. Lampu-lampu teplokon. Saya tu matangis ma itu anon. Alai saya dido ibana help. Help. Tu saya mana? Mando help. Tu iso do. Help. Help. Dungi itu dahon ibana ma. Si majujung na iweleng tu budi. HP digijang ni tebingi. Nunga dibakari jol mahau. Gabi adong api. Diberingi mana ma pion. Naisi betu sini ma. Hilangai mana ma. Dilangai mana ma. Saat ma mana tu darati. Gabi ibana ma. Perenang pertama yang bisa menembus tanpa stop 36,6 km lautan dari Prancis sampai ke Inggris, British Channel. Alai buat makama deh. Olah saat isokan torido ibana ma. Nion boruku, ado mengajar ibana warlangi ina mata. Ate homma ama, apa yorai mana hiado. Saya romai luku dah bah. Hui ngok mai dina mangaradi jami taon. Amu kamang do tamak kenang. In this life, there are challenges. Some of the challenges we can overcome. But many of them we cannot overcome alone. Budong partai Inggris kan? Si pata gudang do tantangan di nguluon. Naboy tatasi sendiri. Tanpa bantuan ni amokta, inokta, lama di bata. Alay, jodoh mace gudang tantangan ini nabalgas itu tu naso tar adopi hita. Daktar adopi hita. Lama tantangan memastikan hot hita di bagasan Kristus molo tumpe lampistar jol maon maol deui. Nabudari hamo kamang do tamak kenang. Foto pertami keluarga amang lu binsar do inang. Neng mandok malati haus sone purusta. Ala gudang diurupi bana kita. Rap dohot adi dari sota. Baik kami ma pertangyangan na jepe 15 menit. Di pertangyangan ini di luas ma tu amang do inang pajaitan. Pabotohon panidangyon di nguluon. Di patol has inangi mabarjulu. Mamuka sian naing kolonel amangi satu nuaing. Nagodangan pangurupion ni debata. Tunasida menghadapi tantangan raksasa. Roma mangi. Purus nami tangi aku dang gajang-gajang. Hola nondo tangi aku. God the Father, the Son, and the Holy Spirit, help me. Hola niru tangi aku. Idu bana boyaw songonon sa tunuaing. Talumowi di baluaw siyan sahit. Nanaing mambuanaw tu hamatean. Hamo kamang datamak kenang. Nanaing mambuat danak tupad di dion. I beg you. Kusoba maho amang doto inang. Dina dibuat ko terdidi. Jalan nunga terdidi bana gabi ruas ni pamatang ni Kristus. Bisan mananguju tolak ni gogom.
Ajar-ajari bana asamian di bagasan tangiang. Iduna hupatupa kamang salinari hudok tuita. Uju hubonai manguluhon akabipion marutang nabalga situ tu akabipi. 144,7 miliar tu akan sudah gogona nang mamelehon nguluna tu HKBP 40 tahun. Alai dang disarihon HKBP. Sai tu matangis do martangiang sogot manogoti sajom 2 jom. Mangido saya buka mana dalan. Dia lusido. Kurang dari 2 tahun selesai. Yang tadinya satu periode hanya 5 miliar pungu. Alah marhite kupon-kupon. Adong do kuponon atong nasinggah di lapo sada, lapo 2, lapo 3, dang 1, lapo utama. Itu kan? Itu kan? Nah, 5 miliar sa periode. Alayon danggo 2 tahun. 1,44 miliar. Di bagasan tangiang dohita. Mungkin dari itu naneng roh, boy di pastion di mana? Malamma di Ortibion. Ledeng do HKBP 50 tahun manangyakon. Asa marpartohonan niyan. Akka huria-huria na meti di pedalamani. Terus hita martangyang. Dia lusi bana mamuka sada Januari 2020. Marsentralisasi para pengen mahita. Gabi bui mahita manongos aka parbarita nauli. Tu aka huta nasuhi do nabuni ala di peleam munai marhite peleam munai bui hamu parsidohot. Termasuk manongos parbarita nauli tu Afrika. Asa pangidok kutuamu amang do tinang. Suaton bagas tualu anak dok burutai. Anak dok burute? Manang anak sudi? Anak dok burutai. Asa unang di Ihuton. Na masa di Eropa. Pistari mana? Itarikon. Ala ganup hita ikon bertanggung jawab di Jolona. Bukan bapak kita, bukan orang tua kita, bukan opung kita. Tapi masing-masing kita nanti akan berhadapan dengan Yesus yang datang dalam kemuliaan. Apakah memberikan keselamatan yang sepenuh-penuhnya ke kita atau sebaliknya. Hukuman selama-lamanya kepada kita. Dan kita bersyukur bahwa di dalam HKBP, melalui HKBP, dipastikan agar kita waktu dia datang dalam fisik kita maupun dalam roh berhadapan-hadapan dengan dia dengan sukacita. Selamat Advent. Horas madihita. Martangyang mahita. Mau lihat tema Tuhan di hatam. Nungahu pasahat. Warning. Pangiduan mi. Tuganu na porsea di hoi masa. Dungo hami on alert. Uhud mangulu hami di bagasat tangiang. Tarumuwi ma Tuhan di partikian nuaeng. Macai gua hatdo akan na tua-tua. Na mangarsakon. Na bobonosan. Manang na hotdo aka sudut na poso ni HKBP. Di sude inganan. Di inganan na suhi na buni. Doh dia keinganan. Kota-kota terbesar, kota-kota maju. Hot di haporsiaon na diho manangdang. Alai Tuhan dipangidoho sederion. Ala ganup dohami, naung tardiri tu bagasan gorni. Debatasi tolu sadai. Bertanggung jawab, berhadap-hadapan. Dotho, dinaroho di bagasan hamuliaon. Wato hamil Tuhan di HKBP, akalaka-laka. Tarumubi sinu di neneng roon. Patupa akalaka transformasi. Parjolo tuaka partohonan. Dungi tuaka ruas. Jala tuaka ulau nami. Institusi nami. Songon HKBP. Asa berubah kami. Unang suam-suam kuku kami. Balik sama Tuhan.
mian hami di bagasan tangiang. Asa dangadong nanggosada peruan, ruas ni huriam. Na badabu, jalan molo madabu, torus madabu, los lonong, balik sama Tuhan. Ganup ruas ni huriam, ditogu-togu ho, dijagai ho, dipasu-pasu ho, laos diodihoko. Asa dinaro anak mi, Yesus Kristus anak ni Zolmai, di bagasan ha sangapon, laho palumehon haluaon na sasikop-sikop na tua kana porsia di bana, dang mabirami, dang bobonosa kami, alai hot di bagasan, lasni roha, alanunga roho, palumehon hanguluan na saliling-liling nai Tuhan. Jalan nunga marjaji ho. Na donganamu hami. Sahat rodi haroroni ajalni hasiangan.